Karbi Anglong District Congress atum kapin khara tengsi pini phai kuni ni phai inquiry ni Bokajan Block Congress Committee atum patir pi ponpen Bokajan along Kissan Vijay Divas padodundo Bokajan BCCMI phu Bodheswar ingti keja ponalong District Mohila Asong Japi Kavi Rong PP Sarupathar MCCMI phu Edison Terang Doloi Kropen Chenglok Penang an Congress claim bangatumta chetong dunrinti Ada porphai kre ACA hut kalitang Kissan claim bang Bharat Roxira phoke babang phatuma phan mirapu chebarenti si milur ke kaipen kachiki mo paduponlo Laso aphi Bokajan BCCMI phu ingtia sangho kapachini ponatengke kedamtang phaikuni ni phaikre sirkep arni Delhi along ajording thluipen saiga chutikyara ratum Forms Bills 2018 a phuthak kache song kichun pen aning karong kachipi along Congress atum penta ning arong chepaklang dunsi pini Kissan Vijay Divas padotun lopusi pachini atumi itu Noren Modi lead BP government pen farmers atum itu Farmers Bill 3 Farmers Bill aputhak atumi withdraw delo laso puthak pen isi misen abirta gala helo itum kache song chuneng pen ningkan isi suselo farmers atum kiduk de dara atum BJP sarkar phang kache song a joini pen non BJP sarkar tum kasari tum remder a joini pen non rad atum chongda rad atum kiduk de rad atum sai kiti ke rad atum se hai denlo laso ke hai aputhak si pini tum pachuneng penta ki cheng penta Congress party All India Congress Party tum ta chidon lolo farmers tum kaje song long lasu kaje song long ini farmers tum hailo Congress tum hailo ruling sarkar tum remlo lasu puthak si pininil tum Kissan Vijay Divas pu All India pini lasu aning che parong long si netum ta Bokajan Block Congress hin penta ning che parong si paklang lo Kissan atumalong Congress atum penta chedon don pami lasilaki isi kache song ki hayang theklo Lapen kachesong ke hayapot ningarong pik lason si non ke eson peneson kachesong ta haipon bom poputa pachini pontu Farmers Bill ta alang tum iwan lasu ta rat pen ba mate position tum pen ba rat tum pen chingwa pin pa alang tum ame thang jungjung ta ning hang pengawan joine la tum non lasu kechok chia kam penak masila ta chi withdraw nang koklo apuson ta taxi alang tum sarkar tum sitting step ke enta non kar benglong manta atum asung son ke claim aronre bena claim du ulo lasu puthak rada tum chirok tok pensinon bangke BP sarkar phan abangke plung nang po plung si Congress phan banang po Bokajan pen anam terang Karbi Anglong la Aprangsi Karbi Christian Group amen pen Pining suri hinira ingkore si asengkan Christmas kadom na tum kado pasame pipa jolo kadom isi berta kemi na tum aphan ke pachini li la phanlo Karbi Christian Group pen patir pi pontusi pining asengkan aphan online pen Christmas alun jir la pen Christmas a hirjir ka chapate puthona na tum aphan apor imputulo na sina tum ning ke hang koting jir tum ke na tum padare pin pen phai thom cap November aprang na tum video ni tum aphan KPSG aphan sina tum aphan pachini lo lapen ni phai isi December lo putang pene tum Karbi Christian Group YouTube channel lo ke upload ponji aphan tum apor ani hot pontang lo asana tum padare pen pen tum committee ari deng na tum mithang alun video kentang na tum nakpali je aphan sina tum aphan pachini lo lapen nong e bang ke akecheng sia nong e la ke 5000 lapen second nong e la ke 3000 lapen third nong e bang ke 1500 lapen consolation ba thom aphan 500 itu piponji lapen arona tang la puson hello ladak ni tum arta bang ni tum ke thak panave akibi lapen akithe tum same chapate lo lapen nana tuma video quality bang 360p nangji lapen thu nana tum video kena bang landscape board mate ana tuma mobile camera bang lapson arpan pen si enangji ana tum kado epang sami pachini lo lapen kilun longji age luna tuma mange 4 minutes without track na tum track use long le lapen hirjur system e 4 to 5 minutes ang bang sina tum hirong chatpo lapen kangsa jaro na bangke lapson halo YouTube long pen ana tum ke share likes comment lap pen 40% lang pon po la pen 60% man ken atum judge atum pen sin atum pan lang pon po
lapen nang tu apan kang sai dunji atum lun kachipate long mang kang sai dunji atum lake sar yaterom lapen sar Matthew rong pi atum mention atum apan insai pon po jujur kachipate long kang sai dunji atum lake thare long biur terang lapen thare David rong chahon atum si insai pon po nasila bangso kachipate a result ke paklang ji lake December 20 ni phaing koi matijong ni phaing koi sina tum kachipate a result bangken atum paklang pon po